Noj qab nyob zoo rau tsoom niam tsoom txiv los tsoom kwv tsoom tij txhua leej txhua tus nawb. Hnub no ces tshav kub kub tas zog li. Hnub no kuv tus me tub thiab Kab Npauj peb yuav npaj tuaj mus dob nplej lawm puag saum teb na. Peb twb tuaj txog puag pem zos no lawm ces peb yuav npaj mus ko taw qhov no lawm puag saum teb na. Es hnub no nej cov niam cov txiv tsoom phooj tsoom ywg los yog cov niam phauj tag nrho txhua leej txhua tus, nej ho caum kuv tus me tub thiab Kab Npauj peb mus xauj teb thiab mus dob nplej lawm puag saum teb hnub no seb zoo li cas na. Twb ua teb peb twb los tsev tau muaj li ob peb lub hlis no lawm ces sawv tuaj xauj nplej lawm thiab. Nag hmo kuv txiv lawv tuaj ces lawv kuj tias teb fab fab tas zog lawm no, ces lawv twb tuaj dob ib hnub lawm na. Tuaj dob ib hnub lawm ces lawv kuj hais tias fab fab tsis tau tag thiab. Ces nag hmo ces wb kuj tsis tuaj na, nag hmo wb tus me ntxhais kuj yog kub taub hau thiab tawv tawv pob thiab ces wb tsis tuaj. Ces hnub no wb kuj tuaj ntxiv lawm kom seb peb dob puas tag hnub no na. Es nej tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phauj yawg laus sawv daws nej ho caum kuv tus me tub thiab Kab Npauj peb mus saum teb ua ke hnub no na. Kuj yog peb tuaj mus dob nplej puag pem teb no, no kuv txiv tuaj ces lawv tias nplej fab fab tas ces, ntxhais kuj tsis xis neej tab sis nplej fab ces tsam dob tsis tas ces hnub no wb tuaj nrog lawv dob seb hnub no puas tas na. Nej nrog peb pais ua ke thiab os cov niam tais niam phauj txhua leej txhua tus. Me tub, hais tus niam phauj no koj mus dob nplej, nrog kuv mus dob nplej puag saum teb os no. Hais ces ib tsam koj tsis laib ces khaub ncaws kav liam. Li ntawd na, nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho caum peb mus saum teb thiab. Kuv txiv thiab tus kwv Zeb twb mus ua ntej rau puag saum teb lawm na. Los nce txoj kev no rau puag saud lawm ces Kab Npauj wb nyuam qhuav tuaj txog no xwb ces wb tseem lawv qab mus saum teb na. Es hnub no peb ho sib cog sib caum mus rau saum teb ua ke na. Tseem nce kab toj no rau puag saud na. Sab kawg li os. Tsis. Sab me tub, sab kawg. Noj qab nyob zoo os tsoom niam tsoom txiv sawv daws, tag nrho sawv daws na. Hnub no ces kuv tus niam txiv Kab Npauj peb yuav tuaj mus puag saum teb lawm, saum teb toj siab puag saud. Yuav nce txoj kev no lawm puag saum roob na. Li yav tas los wb coj coj nej tuaj nrog wb tuaj ntawd na. Ces hnub no wb kuj tuaj mus nrog txiv lawv dob nplej thiab. Nag hmo wb tsis tuaj lawm ces lawv dob tsis tau tag na. Ces hnub no wb tuaj, Kab Npauj wb tuaj nrog txiv lawv dob tab seb dob puas tag hnub no, rau qhov tias muaj ntau ntau thiab ntau tsav ntau yam ces tsam tsis txhaj tuaj lawm ces wb yuav tuaj mus nrog lawv dob kom tag na. Es nej tsoom niam tsoom txiv sawv daws nej ho nrog kuv niam txiv Kab Npauj peb mus dob nplej ua ke hnub no na. Hnub no mas tshav kub tshaj plaws na. Hnub no ces twb, tam sim no twb yog 8 moo tawm 8 moo 30 na. Ces tag kis no kuj yog npaj npaj mus nraum liaj los txog ces lig lig lawm, ces twb mam li npaj tuaj. Ces hnub no txawm li cas los nej cov niam phauj niam tais sawv daws, nej kuj ho nrog kuv tus niam txiv Kab Npauj peb mus puag saum teb thiab. Ces wb tuaj ces wb caij lub moos taus xais no tuaj na. Ces tsam ib pliag me ntxhais quaj quaj thiab ces wb caij mus rau pem teb. Ces ib chim tsaus ntuj ces wb yuav los ua ntej, wb yuav coj me nyuam ces wb tsis maub na, wb tsis maub wb los ntxov zog. Tsam ib pliag nws ho quaj quaj thiab nws tawv tawv pob thiab ces wb yuav coj nws los ua ntej. Ces wb caij tsheb mus rau pem teb na. Es nej cov niam cov txiv sawv daws, nej ho nrog kuv tus niam txiv Kab Npauj peb mus ua ntej na. Kuv txiv lawv twb puag saud, kuv txiv thiab tus kwv Zeb thiab tus niam ntxawm Kub lawv twb puag saum roob saud tas na. Ces tshuav me tub Tsheej peb tseem lawv qab txog qhov no. Ces peb no mas caij tsheb qhov no rau puag saum roob saud na. Ces nej cov niam cov txiv tag nrho sawv daws, hnub no nej ho nrog Kab Npauj peb mus ua teb peb thiaj nquag na, tshav kub heev, caum peb mus ua ke na. Li ntawd nej nrog peb pais ua ke thiab os. Tsuag tsuag los hauv ko taub pem xij peb mus. Me tub wb rov qab mus tos Kab Npauj tso. Kab Npauj tseem, kuv tus ntxhais lawv qab puag nram no ces wb mus tos Kab Npauj thiab mus kaw rooj vag tso na. Me tub, me tub Tsheej, koj mus dab tsi os? Koj mus tos koj me. Koj me nyob qhov twg? Puag nrad puas yog? Kab Npauj nyob puag nram rooj vag nram no, Tseem kaw rooj vag no koj npaj mam tuaj. Lawv daim teb no lawv ua ob rooj vag hlau no ces lawv ua ob tug ntoo lav na. Koj qhib dhau ces koj tuaj koj muab lav rau thiab tsam nyuj nkag. Txoj kev no phem kawg nkaus, caij tsheb tuaj mas las npaj kawg kiag li. Yog txhob los nag xwb los nag mas tsis tau li na. Yog peb tuaj no yog ib chim peb los los nag ces yeej muaj ceem xwb xwb li. Mus rau koj nram mus tos me mas. Mas tsam ntog na. Me ntxhais thiab Kab Muag tseem kaw kaw laj kab puag nram no, mas nce toj puag nram no tuaj na. Ua liaj ua teb los tsis yooj yim kiag na. Tuaj ko taw puag nram kev tsheb tuaj txog qhov no ces twb zog twb ntaug lawm. Qhov no pem teb tseem deb tshaj qhov no ob npaug na. Sab kawg puas yog? Mas ua pa tsam ib pliag plawv ntes. Es kuv tus ntxhais xwb los sab kawg nkaus thiab no. Cov niam phauj niam tais sawv daws, nej puas laib ua teb li Kab Npauj peb? Peb Kab Npauj peb mas tseem ua teb tus roj roob hauv pes tuaj deb deb tuaj ko taw li no tuaj xwb. Kuv ntsia mas me ntxhais puas sab me ntxhais? Ua qhov muag dub dub ntawd thiab tuaj mus ua teb yog? Mus na, koj mus tuaj txog lawm ces peb sib caum mus pem teb ua ke. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na, mus txog puag pem teb no ces mam li mus yees seb nplej loj li cas lawm rau peb saib ua ke na. Tuaj txog pem teb no na, tsoom kwv tsoom tij los yog tsoom niam tsoom txiv sawv daws, nplej fab tiag tiag. Nej saib na, nplej mas nroj thiab nplej, nroj tseem loj tshaj nplej. Nej saib seb, nplej ces sib sib nyob hauv nroj mas vov nplej taub hau tas li. Mus hlab nplooj ntoos thiab me xyoob tej loj tiag tiag li yom. Yog hais tias tseem cia dhau qhov no thiab ces tsis tau noj li. Thaj teb, thaj teb, peb coj nej tuaj nrog peb txawm txawm sab sab ntawd. Thaj teb no ces yog thaj ntawm Yij Tswv Huas thiab me ntxhais Kaj Siab nkawd tuaj nrog peb txawm na. Muaj ceem kawg nkaus na, fab kawg nkaus li. Me tub mas, mus kom laiv kiag mas. Nej nrog Kab Npauj mus xauj nplej ua ke na, nplej fab kawg nkaus li lawm. Pab me tub mus na, nce tsuag saum. Tub yuav hla laj kab nraud na. Ua zoo cas tus ntoo ntxeev na, pais lauj, phob tib tsuj tus no lawm. Nplej sib kawg los. Thaum peb tuaj tsheb peb twb tseb tuab kawg sav. Laij los? Laij ces mam li khaws koj lub poom pem xij hauv. Hnub no me tub Tsheej tuaj nrog peb dob nplej thiab. Nyob li nyob xwb ces npwj npwj txoj kev nyob lawm na, ces tuaj nrog peb dob nplej thiab. Sib cog mus xauj nplej ua ke na. Ub, nplej mas zoo thiab phem thiab, kuj ho yog fab kawg nkaus thiab na. Nag hmo ces kuv txiv tau dob ib hnub ces tag kom no na. Tag kab tim ntug no. Puag hauv qab teb no tuaj na. Kuv txiv tuaj dob ib hnub ces tas txij li no. Ntsuag hmab ntsuag ntoo loj kawg nkaus lawm, tau muaj ib hlis ob hlis no nkaus na. Txij li puag thaum peb tuaj txawm los tas no ces muaj li ib hlis ntau los ob hlis ntawd tsis tau tuaj saib lawm. Nplej fab kawg kiag, nplej sib sib tas zog xwb. Qhov sib sib no mas tsis yog hais tias tim yog peb tsheb tsis zoo es sib sib os. Sij hawm thaum peb txawm tag ntawd tau muaj li ib lub hlis ntawd ces nplej zoo zoo na, tab sis mas nyuj tau tsoo laj kab tim no los na. Tau tsoo laj kab tim no los muab noj tag li lawm. Nyuj muab noj tag nrho li na, tag nrho, tshuav cov hauv paus me me hauv npoo av no xwb. Ces cov rho los rho npaum lawm ho cov uas nws muab noj los noj npaum lawm ces mam rov qab xeem hlav tuaj ces thiaj li sib sib li no na. thiaj li sib sib pom nplej rau dig li no lawm xwb. Kuj yog ib qho npau taws kawg nkaus li, tuaj ua sab tshab sim nyuj tias muab tsoo noj thiab mas npau taws kawg ua tsis tau cas li na. Hnub no ces rov qab tuaj dob nplej dua na, dob puag nram qab no tuaj, yuav dob kab fab fab tom ntug no na. Lawv tuaj dob ib hnub twb tag txij no lawm ces hnub no peb tuaj dob seb peb dob puas tag thiab. Dob kab fab fab no mus rau tom tsev, kab npauj kuv nyob tom tsev no mus rau kab tim ntug no rau puag nram qab teb. Hnub no mas tshav kub kawg li, nej cov phooj cov ywg los yog cov niam tais niam hlob niam ntxawm tag nrho sawv daws ho nrog kab npauj peb dob nplej ua ke hnub no na. Me tub, hnub no nrog phob dob nplej na. Puas hnov? Kuv txiv thiab lawv kuj tuaj txog qhov no lawm thiab. Pas tas mas wb lawv qab tab sis wb tuaj tsheb ces wb tuaj tsheb tuaj ua ntej ces wb tuaj txog lawv kuj tuaj txog na, tuaj txog qhov no lawm thiab. Peb ib ob peb plaub peb tsib rau leej xya leej rau kuv tus me ntxhais thiab me tub nkawd. Seb peb dob puas tag na. Tsoom kwv tsoom tij sawv daws, teb fab fab tas zog lawm. Nej cov niam hlob niam phauj sawv daws tej zaum nej mus nyob rau teb chaws vam meej lawm, nej kuj tsis tau dob tej nyuag teb quas poj fab fab thiab ntxhov ntxhov siab li no lawm thiab. Tej nyuag nroj no ntshe nej twb tsis tau zuag tsis tau dob tsis tau muab tes mus rau lawm na, thiab tsis tau rho nrab qaum tiv tshav thiab xub ntiag mus nti av li lawv hais lawm. Tiam sis peb nyob rooj teb no ces peb yeej tseem tau khwv li no kawg nkaus li na. Tej nyuag teb quas poj, tej nyuag teb nyuaj siab no mas nyuaj siab kawg nkaus li. Tseem tau tuaj dob nplej li no txog ob lwm mas thiaj li tau hlais na. Mas kuj yog tseem khwv thiab kuj tseem yog txog ntu kev ua teb no ces kuj tseem tso tsis tau tseg li. Koj tsis ua los tsis tau noj tiag tiag thiab, koj ua los kuj yog khwv kawg nkaus thiab. Nej cov niam hlob niam ntxawm sawv daws yog leej twg ho tsis tau dob nplej dua no los ho nrog peb dob dua na. Dob nplej na, muaj ib txhia tej zaum lawv dhuav dhuav txoj kev ua teb lawm na, tiam sis nej cov niam tais niam hlob sawv daws tej zaum kuj muaj ib co kuj tseem xav xav dob nplej ua teb thiab. Nej kuj hais tias tsis tau ua liaj ua teb los ntev lawm mas xav ua teb kawg no, yog li ntawd hnub no nrog peb ua teb ua ke. Hnub no peb tuaj peb plaub leeg xwb, peb kuj yog hais tias nkees kawg thiab, nej kuj nrog peb dob kom peb nquag thiab na. Tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus na, ua tau lub nyuag tsev me me no nkaum tshav nkaum nag, kom los nag txhob ntub thiab tshav txhob kub me nyuam yaus xwb. Ab Tsheej, hnub no nrog peb dob nplej koj na. Tuaj txog pem teb. Ntxhais txhob quaj na hnub no. Quaj quaj ces mus dob nplej puag nram qab teb phob nyob na. No, no, luag luag ntag. Ua lub nyuag tsev no tsis muaj txaj thiab na. Hais tias tuaj ua nkaum tshav nkaum nag xwb ces tsis tau ua txaj thiab tsis muaj txaj rau nyuam yaus zaum li. Zaum tib nyuag ntoo no thiab tsaug zog ces muab cuam nyuag nqeeb no pua pw xwb na. Pua rau nyuam yaus pw xwb kuj yog txom nyem kawg nkaus thiab tej nyuag tsev no. Yuav phaj rau cov laus xwb, yog me nyuam yaus tuaj ces tsis muaj chaw pw chaw zaum li, yus zov rawv xwb. Ib pliag nej caum peb dob nplej na, tsoom phooj ywg tsoom kwv tsoom tij los yog tsoom kwv tij neej tsa tag nrho sawv daws na, nrog peb dob nplej puag nram qab teb tuaj na. Sib cog mus dob nplej hauv qab teb tuaj na npaj no. Kuv mob mob tes, tes xav ua nqhab tag lawm ces kuv zov me ntxhais xwb ho. Kab Npauj thiab lawv mus ua teb puag qab teb tuaj na. Nej tsoom niam tsoom txiv los yog cov niam phauj sawv daws ho nrog Kab Npauj nkawd ua teb thiab lawv thiaj nquag na. Nej tsoom saib sawv daws los yog tsoom kwv tij neej tsa txhua txhua tus tseem nyob deb nyob ze na, nej nrog kuv txiv los yog Kab Npauj thiab tus kwv saib lawv dob nplej ua ke puag qab teb no tuaj, kom lawv thiaj nquag thiab. Hnub no puas nkees os? Nkees los mam mam ua dob tsuag tsuag kom tag tso thiaj li tau nyob. Ua lawv qhuav dob tas qhov tsawg xwb yog. Tso qhov ntaub yom. Tej nyuag teb no phem phem tas zog, yeej muab noj ib zaug. Nplej tuag tag, nplej rov qab hlav tuaj ces nplej sib sib na, sib sib ces nplej tsis tsawg li no lawm xwb. Ntshe laib ob peb hnab lawm xwb na, lwm hnub hlais. Tiam sis txawm li ntawd los kav liam, tsuas yog mov xwb ces tsis ua cas na. Yog nyuj xub muab noj no yeej zoo kawg li thiab, tiam sis mas nyuj muab noj ib zaug lawm ces nplej yeej phem zog lawm. Mus qhov no lawm puag hauv qab teb na. Nag hmo lawv twb dob puag tim ntug no tuaj txog tom plawv no lawm ces lawv ho mus dob kab hauv qab teb no tuaj seb lawv ho dob puas tau hnub no. Hnub no mas kam tiag tiag na, yog tsis kam tiag ntshe ua tsis tag thiab. Es nej cov niam phauj niam tais sawv daws los ho los pab Kab Npauj peb dob nplej hnub no, pab tiag tiag kom peb dob tag hnub no na. Es tag kis peb txhob laib tuaj lawm nkees dhau lawm thiab, sab dhau los ua tej deb deb tuaj ko taw xwb ces laj tuaj txog teb li na. Es hnub no nej los pab peb dob thiab kom peb ho nquag thiab peb dob tsuag tsuag seb puas tau hnub no na. Es tag kis peb tau mus so na. Los dob nplej puag hauv laj qab laj kab no, hauv qab teb no na. Kuv ces nce pob ntoo siab siab xwb thiaj pom lawv. Nyob qis qis hauv av ces tsis pom lawv na. Nce puag saum pob ntoo no thiaj li pom lawv nyob puag qab teb hauv no xwb. Nyob saum no mas cua tuaj ntxiag na, cua tuaj txias zias puag hauv qab teb no tuaj. Zoo li no xwb tiam sis ntxhab kawg nkaus thiab qhov no hauv. Nplees ko taw ces ti nkaus puag nram laj kab nrad na. Kuv txiv thiab tus kwv Zeb thiab Kab Npauj thiab tus niam ntxawm Kub lawv plaub leeg xwb lawv dob puag hauv qab teb no. Nyob siab siab no ces muaj muaj cas ntis tsis pom lawv zoo thiab. Nej tsoom saib sawv daws los yog cov phooj ywg sawv daws na, los yog cov niam tais niam phauj sawv daws, nej ho mus nrog Kab Npauj lawv dob dob thiab kom lawv ho nquag nquag dob hnub no seb lawv dob puas tag ne. Rau qhov hais tias dob nplej no los yeej tsis yooj yim thiab, khoov li khoov xwb mob mob duav thiab. Rho tes rub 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 tej nyuag xyoob nyuag ntoo no mas tes mas o o o o nkoos lam liab ploog thiab tes kuj to tas xyoob hlais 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 tes thiab na. Kuj tsis yog ib qho yooj yim thiab na. Nej ho pab nrog peb dob los yog nrog peb rub xyoob rub nroo ua ke kom peb ho nquag thiab peb ho dob tag hnub no na. Cov niam phauj sawv daws txhua leej txhua tus na, tsis tuav nej leej twg npe li tiam sis yaum tag nrho nej sawv daws, cov phooj ywg hmov tshua sawv daws na, ho los nrog peb dob thiab kom peb ho dob tag hnub no. Es tag kis peb txhob laib tuaj lawm na, rau qhov tias laj laj ua ntau hnub ntau tom li, tsis xav tuaj ua tsawg hnub tsawg zaus na. Nkees nkees thiab tseem ceeb tiag tau ib ntus no los ua liaj ua teb nkaus nkaus xwb ces duv rhuav tas zog thiab, sab sab tas zog li tsis xav kov li lawm na. Cas pes hais tias teb fab fab thiaj li tuaj ua lawm xwb, txhob yog li ces yeej ua li mab li suav ntuj tes dawb dawb nyob hauv tsev saib TV lawm xwb na. Txawm rau siab ntso dob nplej puag nram qab teb no. Ntxhais quaj quaj ces kuv coj ntxhais tuaj noj mis na. Kab Npauj zaum no ho kuv txiv thiab tus kwv Zeb lawv tseem dob nplej puag nram qab teb no. Lawv twb dob ib kab tod nto saud na, nto saud ces rov qab tau dob kab thib ob puag nram qab teb no lawm puag saum tsev na. Nroj loj kawg, ntsuag xyoob ntsuag ntoo ces twb loj li no na. Nplej nyob puag hauv xwb ho nroj nyob puag saud na. Yog tsis tuaj dob tiag tiag ces ntshe li os peb plaub hnub ntxiv ces ntshe yuav tsis pom nplej li. Ntsuag ntoo loj mus no na, ntsuag ntoo. Thaj teb no thaum peb tuaj luaj ces muaj muaj xyoob tas zog li. Ces tsam no thiaj hla cov xyoob no ntau li no tuaj rau qhov no na, ntsuab vog li no. Nplej tuaj sib sib li no xwb. Lam ua noj dib xwb na, saib hnub puas laib dib noj xwb ho nplej ces ntshe yuav tsis laib nplej ntau na. Pub ntxhais noj mis tag ces rov qab mus dob nplej dua na. Puas sab thiab dob nplej no? Pas tas qhov twg rau khau ne, khau hle los? Ub, qhuav tag mus no tseem tias nplua thiab. Yog los nag no ces tsis nplua los? Taw liab xwb, av ntxhib ntxhib thiab mas rho luj taws mus kev xwb. Rov qab mus dob nplej puag qab teb tuaj na. Rau siab seb puas tag hnub no. Tsam no kuj tias mob tes kawg no, rub rub ntsuag ntsuag xyoob ntsuag ntoo ces mob tes kawg nkaus lawm na. Tseem dob kaj no rau puag saum na. Tsam no dob nto puag pem ib nrab teb no na. Kuj yog thaum yuav tav su no ces tus yij Thoob thiab tus muam Maiv thiab tus muam Nkauj Neeb nws kuj tuaj nrog peb dob thiab. Kuj hais tias tsam peb dob tsis tag no ces nkawd kuj tuaj nrog peb dob na. Kuj nyuam qhuav tuaj txawb ib pliag no. Tej zaum li cas los nkawd tuaj ces tuaj peb dob tas hnub no na. Tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tshav kub tiag tiag hnub no. Hnub no mas tsis yog hais tias dag li, tshav kub tiag tiag li. Nej saib xwb nej yeej paub lawm na. Nraub qaum ces ci nplas li no xwb, ho hav zoov mas zoo nkaus nplaim taws ciaj ciaj puag nram tej tsis khaub nrad li. Yeej nrau ib kab deb kawg nkaus li. Ob plaub rau xya leej yim leej na. Muab Nkauj Neeb los es raws me nyuam dob thiab xwb. Me tub Tsheej, txhob tsuj nplej na. Me tub Uab, txhob tsuj nplej os. Ob tug tub no los tuaj, tau tuaj tham lais pem teb no xwb. Teb kuj tsis fab heev heev thiab ces kuj dob qig qig thiab. Tshav kub kawg nkaus, pob ntseg qhuav nrov meej pem thiab no xwb. Tshav kub tshaj plaws li. Thaum tshav kub ces ho tias tshav kub dhau hwv lawm no thiab. Ho yog los nag ces ho qia neeg thiab ces ho hais tias qias neeg dhau lawm thiab no. Peb ua neej nyob mas nyob nyuaj kawg nkaus li na. Ib lub caij muaj ib qho nyuaj nyuaj, tshav kub los ho yuav tuag tshav thiab. Ho los nag los ho qia neeg thiab lauj no. Puas sab thiab ib thooj? Tsis sab thiab tab sis mas tshav muaj ntsis kub. No tshav kub tiag tiag yom. Cov niam cov txiv thiab ib tsoom phooj ywg na yom, hnub no ces kuj tuaj pab dab laug thiab pab txiv lawv dob nroj na. Rau qhov tias nag hmo ces dab laug lawv twb tuaj dob ib hnub thiab tab sis mas ho tsis tau tiav thiab niam los kuj muaj mob thiab ces kuj yog muaj peb qho nyuaj nyuaj siab na yom, ces tuaj pab dab laug lawv dob hnub no seb puas tas li cas na. Es yuav coj nej cov niam cov txiv nrog rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog peb dob nroj hnub no thiab seb puas tas li cas na. Kuv xav tias hnub no neb tuaj los mas yuav tsum tag xwb xwb li ntag. Niag teb no niag uas nplej cas sib dhau yog nplej sib sib. Sib zog muab cov nroj koj dob tag ces nkus twb tsis tshua pom nplej. Liab ploog li thaum nyuam qhuav txawm thiab xwb. Yog tias nyuj xob nkag noj no tej zaum nyuj tuab zog thiab, tiam sis nyuj muab los noj ib nyuag lwm ntshe rho tas ib txhia thiab cas yog. Niag nyuam qhuav tuaj ces noj ces nws muab lob cag sim, lob cag sim ces thiaj li tuaj sib sib no thiab ces. Tshav kub kawg nkaus tsoom phooj ywg zoo sawv daws. Tos luag hais tias muab nrab qaum mus tiv tshav, xub ntiag mus tiv av ces zoo no ntag na. Tshav kub mus no los yeej tsis so li ntag, tu siab ntso xwb. Hnub no mas yog ib hnub dob nplej tshav kub kawg nkaus li. Hnub no twb yog lub rau xya hli ciaj tuaj nag tab sis mas cas tsis muaj nag los li thiab ces tshav kub kawg nkaus li. Yog luaj teb no tseem tau lawm teb na lub caij no. Nej tsoom saib sawv daws ho nrog hnub no nrog Yij Thoob thiab peb tsev neeg nroj hnub no thiab seb puas tag na. Yeej xav kom tag xwb xav tau tuaj ua lwm hnub lwm tag kis tej, sab sab tsis xav tuaj li. Nplej ces sib koj sib kuag. tub nkawd mus nrhiav nyuj qhov twg os me tub? Las los? Nag hmo nej pais tos, tos tsis muaj los tos? Muaj ntawm nyuj qab teb puas pluav ib xwb, tsis muaj cov zoo nkauj li. Ob tug nyuj mus muaj zoo nkauj kawg tab sis kim kim. Tej tug nyuam qhuav me aiv los sis 5 lab, 5 lab ces nyoos os. Nyuj ces kim kawg li ces nyuj. Yog yus xav li nyuj zoo nkauj ces mus nrhiav pem tej zos Hmoob xwb, yog cov nej tom hoob nas tod no laj zoo nkauj heev. Cov niag nyuj phem phem yuag yuag, tus hu loo. 5 lab me aiv neeb twb coj pais yug li. 5 lab ces twb xav leb tus maum luaj li Ntxoov tus hnub Ntxoov yuav ntawd xwb. Yog heev los yog maum? Laib kawg nyuj muaj ntau kawg. Muaj kawg nyuj mas nrhiav. Puas sab thiab? Kuv zov me ntxhais ne. Ib pliag noj su tag yog sab sab no koj mam los zov no kuv mam tuaj ua ib teg. Peb tub tsheej pais pem tsev, pais, ntsuag peb twb los noj mov. Tshav kub tshaj plaws hnub no, ua rau kab npauj lawm cov nraub qaum ciaj ciaj nplais, nej puas pom, nplais taws ya ya saud. Niam phauj niam tais sawv daws nrog lawv dob nplej nrog nroj, tsis dob nplej, nrog rub nroj thiab, pab lawv thiab, tshav kub dhau hnub no. Meem mws lawv tsis muaj hlau los niag hlau me me xwb ces twb tsis zoo ncaws xyoob li thiab yom. Lawv kab npauj lawv rub nroj hnub no thiab, cas muab rub tag cas nkaus li av liab ploog ntshe ob hnub ntshe twb tsis laib tsib hnab yom. Ntshe tau ib ob nyuag hnab rov qab ua noob xwb. Kav liam mas. Sab sab ces ua kab no tsuag tsuag saum toj los seb puas nto saum no los so noj su tso. Tsam no tshaib plab plab quaj quaj. Li ua teb tsis yooj yim na, tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, ua liaj ua teb sab kawg nkaus. Es me nyuam ua los muaj tib si. Tam no ces peb kuj dob puag hauv tuaj txog no na, qhov no fab fab tag kev ces mam mam muab tes dob xwb. Dob txoj koob no ces fab tiag tiag, muab cov nroj pluav no ntau ces dob tsis qi li lawm. Peb coob no peb dob tej koob no dob tsis paub tas li. Peb dob tag nrho rau koob no na. Dob tag nrho rau koob no na. Peb dob tag qhov no ces peb mam mus tsev xwb. Koob niag no fab kawg thiab yom. Fab tib co nroj pluav nkaus xwb na. Yog tias thaj teb no muaj tag nrho cov nroj no xwb ces ntshe yeej tsis ua li os. Puas muaj noob cov koj? Tsis tau pom cov noob zoo cas. Saum no ntuj los nag puag tid lawm. Tam sim no 3 moos cav, loj tiag li os. Tam sim no ces peb kuj dob tas na, ces peb yuav los pais tsev lawm xwb os. Ua tsaug ntau rau cov niam tais niam phauj dab laug txhua leej txhua tus na, hnub no nej tseem caum kuv thiab kuv tus txiv peb tuaj dob nplej pem no na. Hnub no ces kuj yog tus muam Nkauj Neeb thiab tus yij Tooj thiab tus Maiv tuaj nrog peb dob nplej. Ua tsaug ntau nej tseem caum peb tuaj dob nplej thiab na. Peb mam sib ntsib dua cov niam tais dab laug txhua leej txhua tus. Li ntawd na, cov phooj cov ywg los yog tsoom saib sawv daws, los cov niam tais niam hlob txiv ntxawm txhua leej txhua tus na, hnub no peb kuj tuaj dob nplej, yus kuj peb kuj dob los tag nrho li no lawm na. Tag nrho qhov no lawm ces twb peb yuav npaj mus tsev thiab, ntuj los nag thiab twb peb yuav npaj rov qab mus tsev lawm na. Es hnub no ua tsaug ntau rau nej tsoom saib sawv daws lub sij hawm yeej muaj nuj nqis yog nej caum Koj Npauj thiab kuv tus me tub peb tuaj dob nplej hnub no na. Ces txog qhov no ces peb dob nplej tag peb yuav mus tsev na. Es peb mam li sib ntsib dua rau hnub tshiab os. Nyob zoo nej na tsoom phooj ywg sawv daws tag nrho na. Li ntawd na, peb mam sib ntsib dua os.